de Kierfechter an eiser Gemeng goufen a ginn an de leschte Wochen a Méint gréisser Aarbechte gemaach. Nodeems wou Ollem elo definitiv fäerdeg ass, war et zu Kielen op Schéimerech Zäit endlech de Streeweier nieft der Streewiss frësch ze maachen. Eng spezialiséiert Firma hat sech der Saach ugeholl. De Buergermeeschter am Gespréich mat dem Mani Kaufmann. Jo, et ass e Chantier hei uewen um Kierfecht, deen u sech déck néideg ass. Dir hutt dat scho vläicht gesinn, hei uewen dee Weier nieft der Streewiss. Dee Weier, deen ass dréif, dat ass kee proppert Waasser, dat muss alles sanéiert ginn. De Mani Kaufmann ass bei mer, een ee vun eise Responsabelen am Service technique, am Service Régie och. Mani, wat gëtt elo genee hei gemaach? Majo, elo gëtt d'Waasser ofgepompelt. Fir dat mer d'Fësch kënnen eraushuelen, déi dra sinn. Do muss ee soen, do si Fësch dran. Dat wësse wahrscheinlech och vill Leit guer net. Wou kommen déi Fësch iwwerhaapt hier? Ma dat si Leit aus dem Duerf, déi se einfach op eemol dragesat hunn. An et sinn och Jongen aus dem Regiebetrib, déi mol eng Kéier ee Fësch gefaang haten, dee si wollten an se einfach hei dragesat hunn. Dat huet sech iwwer Joren dann esou vermehrt, dat elo eebe vun allen dran ass. Wat elo genau dran ass, gesi mer eréischt, wa mer se eraushuelen. An dann ginn d'Fësch elo ëmgesat an 3 Becken, wou se da getrennt ginn, bis dann dat d'Aarbechten ofgeschloss sinn. Da gi se erëm eriwwergesat an de Baseng, wou se da erëm kënne weider dra liewen. Also d'Fësch ginn, d'Fësch ginn och gehal. So mer nach just kuerz, wat gëtt elo technesch hei gemaach? Maja, elo gëtt de Schlamm nach ofgepompelt, deen sech iwwer déi lescht 20 Joer dran ofgesammelt huet, gëtt ofgepompelt an fachgerecht entsuergt. D'Folie gëtt erausgeholl, well déi ass och iwwer hiren Liewensdauer erreecht. Da kënnt eng fonkelnei Folie dran. Et kommen nei Pompelen dran, et kënnt eng nei Anlag dran, fir dat d'Waasser propper bleift, dat een dann och duerno eppes vun de Fësch huet, déi dann dra sinn. Well et ass nämlech schued, wann een e Weier huet, wou Fësch dra sinn, an et gesäit ee se nit. Dat ass richteg. Also dat Waasser gëtt herno erëm richteg kloer. Jo, also et ass d'Zil, dat ee herno bal bis op de Fong ka gesinn an da gesäit ee wat dra leeft. Super, da maache mer dat elo. D'Aarbechten hu ronn 14 Deeg gedauert. Déi delikaatst Aufgab haten eis Leit sécher dermat fir déi sëlleche Fësch aus hirem Weier erauszehuelen an an e provisoresche Becken ëmzeschëdden. Wéi der gesitt, ware si net extra begeeschtert doriwwer. Eng ronn 100 Fësch ware vun dëser ongewéinlecher Aktioun betraff. Mat schwéierem Gerät gouf de Bulli erausgepompelt, eng richteg knaschteg Aarbecht. Déi al Folie an Ofdichtunge goufen duerch neier ersat an en neie Liner koum dran. Da mussen awer och d'Weeër um Kielener Kierfecht nei gemaach ginn. D'Kräiz an der Mëtt vum Haaptwee weist, wéi wäit datt deemools d'Kierch gaangen ass. D'Kapell ass nëmmen de Chouer vun der deemoleger Kierch. D'Beschallungsanlag ass zu Kielen, zu Nouspelt an zu Keespelt verbessert ginn. Weider Aarbechten dann och zu Nouspelt. Déi grouss Kierfechtsmauer krut eng Clôture, ma net vu Muttwëll, dat war geféierlech do. An eng handicapéiertgerecht Ramp fir an d'Kierch gouf do och geluecht. Nieft de villen Aarbechten zu Keespelt, Kielen an Nouspelt gouf dat aalt Jugendhaus zu Ollem renovéiert an nei ugestrach. De Chantier vun der Maison Relais zu Kielen hannert der Spillschoul geet gutt virun. Et ass dëst eng komplett Holzbauweis mat enger Isolatioun mat Schofswoll. Den Ofschloss vun dësen Aarbechten ass an dësem Schouljoer 18, 19 virgesinn. An enger Pressekonferenz gouf dës neiwäerteg Isolatioun virgestallt. De Félix Eischen bei senger Begréissungsried. Mir bauen hei eppes ganz Nohalteges. Mir bauen eng nei Maison relais op Holzbauweis, wéi ech elo grad gesot hunn, och op engem Site, dee ganz flott ass, well mir hunn déi ganz, a en Deel vun dësem Site hu mer kaf, dat gehéiert der Gemeng. An deen ënneschten Deel vun deem ale Bongert, deen hu mer bäigepuecht nach fir déi nächst Joren, esou dass mer dat hei matten am Duerf, e ganz flotte Site fir eis eis Kanner wäerten kréien. Mir sinn och amgaang drun ze denken, e Chemin de mobilité douce hei duerch d'Duerf ze kréien, dass mer vun der ieweschter Säit oder vun der hënneschter Säit, vun der Mamer Säit vu Kielen erfort, dass mer do och en douce Verbindungswee kréien fir eis Kanner, fir d'Leit alleguerte fir an der Mëtt hei am Duerf erauszekommen, dass se net ënne mussen iwwert d'Haaptstrooss, iwwert d'Mamer respektiv d'Keespeter Strooss kommen. Dat ass nach e bëssen Zukunftsmusek. Dat hei ass och nach Zukunftsmusek, wou een awer schonn, ech wëll net soen un en Enn gesäit, wou een awer gesäit, dass et virugeet. Wat awer elo ganz speziell ass, an dofir hu mer Iech am Fong haut heihinner geruff, dat ass, dass mer och en neit Isolatiounsmaterial wäerte verschaffen an dësem Gebai, an zwar Schofswoll. Eis Gemeng Kielen ass domadder och houfreg kënnen unzekënnien, dass mir Déi éischt Gemeng sinn, déi an engem öffentleche Gebai wierklech d'Isolatiounsmaterial Schofswoll ubréngt, an zwar heibaussen un d'Fassad. De Luss Koch, deen Explikatiounen zum Thema Schofswoll ginn huet. Isolatiounsfassad. Ech hat och mat eisem Architekt, dem Serge Bonifas, rieds gehat. Hien huet gesot, wa mer esou eng Isolatioun maachen, dat ass quasi dat selwecht, wéi wa mer eng normal maachen. Bei der Schofswoll ass allerdings e ganz groussen Avantage, Si, déi ass herno erëm wiederverwertbar. Dat heescht, wann eng Kéier déi Maison relais hei géif ewechgerappt ginn no 30 Joer, dann kann een déi Woll, déi kann een direkt erëm weiderverschaffen. Des Weider ass si ass honnertprozenteg gesond an och wann et géif eng Kéier eppes engem Accident hei geschéien, dass et géif brennen, et, d'Schofswoll ass nit brennbar. Si versickert réischt bei ganz, ganz héije Temperaturen, huet se Tendenz mat ze verbrennen. An dunn de Georges Origer, deen d'Schofswoll-Isolatioun virgestallt huet. Also et ass schonn e vielfältegt Produkt, d'Schofswoll, an ech mengen e klengen Aperçu iwwert déi Asazberäicher vun der Schofswoll. Op Ollem dann. No enger méi laanger Planungsphas konnt dann och elo mam Festsall zu Ollem ugefaange ginn. Dëst gëtt ee flotte, funktionelle, moderne Bau. Eng Konstruktioun, déi op déi nohalteg an ökologesch Erausfuerderunge vun haut eng Äntwert gëtt. Am Laf vum Joer 2020 gëtt hei ageplënnert. Ganz frou ass d'Gemeng Kielen dann op dëse Projet. Den duusse Verbindungswee tëscht Kielen a Keespelt geet an déi zweet grouss Phas, vum Quatre-Vang a Richtung Keespelt. No enger leschter Mise au point um Chantier mat dem Kläre vun Detailfroe konnt et mat den Aarbechte lassgoen. Nodeems den éischten Deel hannert der Tribün an dem Schoulgaart erop elo schonn am Summer gemeet gouf, Huet den Traçage fir bis op Keespelt elo uganks Oktober ugefaangen. An hei ass et richteg féx viru gaangen. A kuerzer Zäit elo wäert et méiglech sinn, iwwert de ganze Wee laanscht d'geféierlech Haaptachs sécher a bequem ze trëppelen, ze skaten, mam Vëlo ze fueren oder mat der Kutsch ze fueren. D'Unterführung ënnert dem Rond-point um Quatre-Vents, déi scho méi wéi 25 Joer al ass, kann dann elo uerdentlech genotzt ginn. Heimadder ass et elo méiglech iwwert ee sougenannte Chemin de mobilité douce vu Keespelt-Meespelt fort via Kiele bis hannert Olm ze kommen. Déi exzellent Wiederkonditiounen aus de leschten Deeg hunn et natierlech erlaabt, dass d'Aarbechten hei wierklech aussergewéinlech séier virugaange sinn. Ma dann och eng kleng Nolies vun de Chamberwalen. Esou wéi an all Gemeng am Land war och déi Kielener begléckt mat méi oder manner gudden Entwërf vu Walplakater. E puer duerfbekannte Leit waren d'Chamberwalen 2018 mat ugaangen. Mir ware mat der Kamera derbäi, wéi si hire Stëmmziedel ofginn hunn. Den Här Félix Eischen. Je le jure. Merci. Insgesamt 6 Defibrillateure si bis elo an der Gemeng opgeriicht ginn, dëst zu Kielen, Keespelt, Nouspelt, Ollem an Nondel. An enger Informatiounsversammlung iwwert den Ëmgang vum Defibrillator gouf dësen den Awunner an der Kielener Pompjeeskasär virgestallt. Also hei hu mer den Defi de G5, deen hei an der Gemeng Kielen installéiert ass. Et ass eng vollautomatesch Maschinn, dat heescht, dass Dir näischt musst maachen. Den Defi ass Äre virtuellen Dokter, deen Iech seet, wat Der sollt maachen. Dir braucht him einfach eigentlech nëmmen nozelauschteren. Commencez par dénuder la poitrine du patient. Enlevez ou coupez les vêtements si nécessaire. Une fois la poitrine du patient dénudée, retirez le sachet carré blanc du couvercle du défibrillateur. Déchirez le sachet blanc en suivant la ligne en pointillé et sortez les électrodes. Décollez complètement une des électrodes blanches du plastique bleu. Décollez complètement une des électrodes blanches du plastique bleu. Commencez à décoller à partir de l'onglet en coin.